أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашларым, бизин бу жумабыз айрыча бек берекетли жумадыр. Бизге бу жумада берекетли болгъан алимлер болгъан, гьафизлер болгъан къонакълар гелгенлер. Аллагь рази болсун булагъа. Аллагь буюрса, бу жума насигьатны юрютмеге олагъа сёз бережекбиз. Биз алда билдирген йимик, бугюн сагьат 3-де Хасавюртда мажлис болажакъ. Аллагь буюрса, шо адамлар, алимлер юрютежек шо мажлисни. Барыгъыз да бар ишлеригизни къоюп гелмеге къаст этигиз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Мугьтерем муслиманлар, Аллагьу Таала жалла жалалугьу жума шерифин берекетин уьзеримизде даим эйлесин, иншааллагь. Жума гюнешин уьзерине догъуп батдыгъы энг хайырлы гюндюр. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам: «О гюнде бана чокъ салат эдигиз, чюнки бана салатларыгъыз догърудан арз олунмакъдадыр», — буюрмушдур. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Аявлу муслиман къардашлар, бу жума гюн берекетли болсун. Бу жума гюнню берекетин Аллагьу Таала гьар заман бизге берсин. Бу жума гюн, къардашлар, гертиден де жума гюн, жума гюн, шу жуманы ичиндеги вакъти сыйлы гюндюр. Бу сыйлы жума гюн Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде айта: «Магъа кёп салават охугъуз», — дей. Асыл багьс этмек истедигим мавзу шудур ки, Бакъара суресинде Аллагьу Таала гьазретлери шойле буюрур: بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. Burada, yani ayet-i kerimenin evvelinde yahudiler diyorlar ki, yahudi olun ki hidayeti bulasınız. Hristiyanlar diyorlar ki, hayır, Hristiyan olun ki hidayeti bulasınız. Allahu Teala da buyuruyor ki, sizin inandığınız gibi inanırlarsa o zaman hidayeti bulmuş olacaklar. Бакъара сурасында Аллагьу Таала айта, бу ягьудилер айта дей: «Бизин йимик инаныгъыз, сиз тюзелирсиз», — дей, «женнет агьлю болурсуз», — дей. Сонг башгъа ерде, мисал, христианлар да айта дей: «Бизин йимик инаныгъыз, женнет агьлю болурсуз», — дей. Амма Аллагьу Таала бизге айта: «Муслиманлар йимик инанса, — дей, — олар болур, — дей, — женнет агьлю, амма олар тюз ёлда тюгюлдюр». Şimdi ayet-i kerimede Allahu Teala buyuruyor ki, sizin inandığınız gibi. Allahu Teala'nın siz dediği kimdir burada? Başlarında Peygamberimiz olmakla birlikte sahabe-i kiramdır. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabe-i kirama öğrettiği gibi, onların inandığı gibi inanırsak, o zaman hak yolda olmuş olacağız. Kim sahabe-i kirama muhalefet ediyorsa, o haktan şaşmış demektir. Аллагьу Таала бу Къуран аятда: «Сизин йимик инанса, олар тюзелир», — дей. Бу «сиз» деген калима кимгедир дей? Бу «сиз» деген калима, «сизин йимик инанса», ай, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам йимик инанса, сагьабалар йимик инанса, тюзелир дей олар. Амма сагьабалар йимик, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам йимик инанмаса, олар тюз ёлда тюгюлдюр, муслиман болса. Buradan anladığımıza göre hakkın, doğrunun ölçüsü, mizanı, terazisi sahabe-i kiramdır. Çünkü onlar Peygamberimizin Kur'an ile yetiştirdiği ilk ve tek nesildir. Биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам йимик, сагьабалар йимик инанма тарыкъбыз дей. Неге тюгюл десе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге тюз динни гелтирген де, етишдирген де бу ерин. Her kim sonradan gelir de yeni yeni şeyler çıkarır, sahabe-i kiramı atlayarak, onları ölçü almadan, onlara dikkat etmeden ayet, hadis anlamaya kalkarsa hak yoldan çıkacak. Амма дей, бирлери дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам англагъан аятланы, Къуран аятланы англагъан кюйде англамай, сагьабалар англагъан кюйде англамай, артдагъы заманларда оьзлер маъна бермеге айлана дей Къуран аятлагъа, гьадислеге. Амма олар тюз ёлда тюгюл. İslam, Peygamberimizin sahabe-i kirama öğrettiği dinin adıdır. Dolayısıyla sahabenin bize naklettiği hak, haktır, onun dışında ne kalıyorsa batıldır. Шолай дей, къардашлар, биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьйретгенлеге инанма тарыкъбыз дейбиз. Амма ондан башгъа затланы, башгъа кюйдегилей инанмагъа къарай буса, башгъа кюйдегилей акъидасы болса, о тюз ёлда тюгюл. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам умматини 73 фыркъагъа айрылажагъыны ва бунлардан садеже биринин женнете гидежегини, дигерлеринин жегьеннеме гидежегини бизге хабар бермишдир. Башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Бу бусурманлар деген, мени умматим 73 бёлюнежек деген, 73 группа болажакъ деген. Оланы да бириси женнетге баражакъ деген, къалгъанлары жагьаннем агьлю деген. Сагьаба кирам сордулар: «Бунлар кимлердир? О тек жамаат, женнете гирежек боланлар кимлердир?» Эфендимиз саллаллагьу алайгьи ва саллам: «الذين هم على ما أنا عليه اليوم وأصحابي». Бугюн бен ва беним асгьабым насыл инанıyorса, о шекилде инананлардыр буюруyor. О заманда сагьабалар сорады дей: «Я Расулаллагь, бу бир группа женнетге барагъан, булар кимлер?» — деп сорады дей. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «Бу группадыр мени йимик ва мени сагьабаларымны артына тюшген ва бизин йимик инангъан группадыр», — деген, женнетге барагъан. Dolayısıyla biz sahabeye tabi olduğumuz için, onların bize naklettiği Peygamberimizin sünnetine uyduğumuz için bize ehl-i sünnet deniyor. O bir cemaat dediğimiz, başında Peygamberimiz var, sonra Hulefai Raşidin, sahabe-i kiram ve sonradan gelen müçtehit ulema ve onlara tabi olanların hepsine biz ne diyoruz? Ehl-i sünnet vel cemaat diyoruz. Yani sünnet ehli ne demek? Sünnet yol. Peygamberimizin yolundan giden, kafasından bir şey çıkarmayan, onlara uyanlar demektir. Агьлю сюннет вал жамаат группа деген, о группадыр деген, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа да, сагьабалагъа да таби болгъан, артына тюшгенлер. О саялы олагъа агьлю сюнна вал жамаа деп айта дей. Ону артына тюшюп гелген мужтагьидлер, уллу алимлер де, артдагъы мазгьапланы алимлери де, олагъа да агьлю сюнна вал жамаа деп айтабыз. Şuna dikkat edelim. Ehl-i sünnet vel cemaat mezhebi diyoruz. Hakikatte o bir mezhep değildir. Peygamberimizin getirdiği dinin kendisidir. O İslam'ın kendisidir. Diğerleri sonradan kafalarından bir şeyler çıkarıp muhalefet ettiler. Kendilerine mezhep dediler. Biz de bu sefer Resulullah'ın izinden gidenlere, sahabeye uyanlara ehl-i sünnet mezhebi dedik. Yoksa aslında İslam'ın kendisidir o. Бу агьлю сюнна вал жамаат деп айтагъан зат, къардашлар, бу оьзю исламдыр деген. Бу артдагъы заманларда адамлар башгъа группалар чыгъарды, айрылмагъа башлагъан заманда, о саялы бизге де айырып агьлю сюнна вал жамаа деп айтмагъа, агьлю сюнна вал жамаа деп айтмагъа тюшдю дей бизге де. Şimdi şuraya dikkat edelim. Efendimizin haber verdiği o haktan sapanlardan ilk olarak dinden çıkanlar oldu Peygamberimizin vefatıyla. 11 kabile dinden çıktılar. Sonra yeniden dine döndüler. Ondan sonra asıl bu ayrılan, bir Müslümanım dediği halde hak yolu terk edenlerin ilk fırkası haricilerdir. Hazreti Osman Efendimiz'e baş kaldırdılar, Hazreti Ali Efendimiz'e kafir dediler. Günah işleyen Müslümanı kafir saydılar. Kanlarını, mallarını, canlarını, ırzlarını helal saydılar. İlk haktan sapan, Müslümanım dediği halde o yolu terk edenler haricilerdir. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бу дюньядан ахыратгъа гёчген сонг дей, 11 группа ислам дининден чыкъды дей, сонг амма къайтара гелди дей. Ондан сонг да дагъы да чыкъгъан группа болду дей, олагъа да харижилер деп айтады. Бу харижи деген группа оьзлер Али радияллагьу ангьугъа капир дегенлер. Сонг мусулманлагъа къаршы чыкъгъан, булар оьзлер мусулманларбыз деген гьалда эте бу ишлени булар. Мусулманланы уллу гюнагь ишлегенлени капирлер дей, мусулманланы къанларын гьалал этеген группадыр. Daha sonra Şiiler çıktılar. Hazreti Ali Efendimiz'i güya üstün tuttu, diğer sahabe-i kirama lanet okudular. Daha sonra Kaderiye, Cebriye gibi bazı fırkalar çıktılar. Сонг да дей, шиа деген группа чыкъды дей. Булар да мусулманланы капир этмеге, Али радияллагьу ангьугъа лаънат бермеге, булай башгъа группалар чыкъды дей янгыдан. Bu grupların bugün de devamları var. Şimdi ben Müslümanım diyen insanlar geliyor bize. İşte sen şunu yaptın, kafirsin. Tekfirciler bunlar. Sen bunu yaptın, müşriksin. Senin, hem de nasıl söylüyorlar? Denk geldik, kendim konuştum bazılarıyla. Ya siz şirk dediğiniz şey nasıl bir şey? Ebu Cehil'in şirki gibi mi? Evet diyor, Ebu Cehil'in şirki gibi. Амма бизин заманда да бар дей булай адамлар, ширк деп айтагъан, капир деп айтагъан, мусулманланы къанларын гьалал этегенлер, мусулманлагъа мушриклер деп айтагъан группалар бу сагьатда да бар дей бизин ичибизде. Олагъа сорасакъ дей, оьзюм де сёйлеймен дей олай адамларман, бу сагьатда да бар дей олай адамлар. Şimdi biz ehl-i sünnet Müslümanları olarak Къуръанны инкар этмедикден сонра, къан дёкмедикден сонра кимсеге докунмуёруз. Эгьли къыблайы текфир этмиёруз. Та ки, гьани, зарураты динияйы инкар этмедикден сонра. Амма онлар оьле япмайдылар. Онлар къафаларына гёре о мюшрик, бу капир, гьем де мюшрик дедиклери адамны оьлдюрмек жаиз оларакъ гёрюёрлер. Фурсат булдуму оьлдюрюёрлер, ондан да ибадат савабы умуёрлар. Малларыны ва ырзларыны гьалал къабул эдиёрлер. Иште муслиманлар арасында тефрикъа чыгъаргъанлар бунлардыр. Бунлара чокъ дикъкъат этмек лазым. Биз де, биз муслиман деп айтагъан адамланы капирлеге санамайбыз дей. Намаз къылагъан, ла илагьа иллаллагь, шагьада гелтирегенлени муслиманлагъа санайбыз дей. Амма бу группалар муслиман, шагьада гелтирсе де, намаз къылса да, сиз мушриклерсиз, капирлерсиз деп айта дей. Иште бу террор дедигимиз гьадисе бурдан чыкъыёр. Гьалбуки биз, муслиманлар, кафирлерле савашдыгъымыз заман оьлдюрюёрюз. Савашын дышында булдугъунг гявурну оьлдюр, бёле бир шей затен ёкъ. Пайхаммарымыз буюра ки: «من قتل معاهدا لم يجد عرف الجنة». Зимми бир адамны оьлдюрсе бириси, яни ислам мемлекетини, дейим ки, христиан ва ягьуди ватандашыдыр. Буну оьлдюрген адам женнет юзю гёрмез, женнетден къокъусун биле аламаз дей. Неге? Онланы жанлары, маллары да бизге аманатдыр чюнки. Амма бунлар оьле тюгюл. Бунлар, онлары гечдик, догърудан муслиманланы оьлдюрмеги гьалал къабул этген инсанлар. Биз де агьлу сунна вал жамаат муслиманланы къанларын, муслиман деп айтагъан адамны къанларын гьалал этмейбиз дей. Гьатта капир болса да, муслиманланы янында тура буса, муслиманланы зиммиятында буса, олагъа да ихтиярыбыз ёкъ дей тиймеге. Амма бу группалар, оланы да оьлтюре дей, муслиманбыз деп айтагъан гьалда муслиманланы да оьлтюре дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан гьадиси бар дей. Ким дей, дав болмай туруп, бир адамны оьлтюрсе, зимми дей, билмем, зимми дей. Капир адамны оьлтюрсе дей, муслиманланы ватанында турагъан капир адамны оьлтюрсе дей, шо дей женнетни ийисин де тапмас дей. Гьатта капир адам болса да. Яни биз кафирлерле савашыркен биле саваша мюдагьил олмаян кафирлеге докъунамайсан. Яни Аллагь мюсааде этмейёр, Пайхаммар мюсааде этмейёр буну. Биз де капирлеге къаршы дав этсек де дей, амма бизге къаршылыкъ бермейген капирлеге де тиймейбиз дей. Оланы да оьлтюрмейбиз дей. Бу Пайхаммарымызын татбикъаты, уйгуламасы гьадислеринден бёйле гелиёр. Къуран да буну сёйлейёр. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге булай уьйретди. Амма бу сагьабанын ёлуну терк эденлер, онлар муслиманларын биле малларыны, жанларыны, ырзларыны гьалал къабул эдиёрлар. Амма сагьабаланы ёлларындан гелмейгенлер, оланы ёлундан чыкъгъан адамлар, буланы къанларын гьалал этмей барын. Гьер шейден оьнже муслиманларын месул олдугъу шей итикъады, эгьли сюннет вал жамаат уламасынын гёрюшлерине гёре дюзелтмек, яни сагьабанын инандыгъы гиби инанмакъдыр. Гьатта биринчи основной зат дей бизге, бизин акъидабызны, убеждениябызны дюзетмек дей. Агьлу сунна вал жамаа йимик инанмакъ дей. Кендиси гиби дюшюнмейен, кендиси гиби инанмаяна мюсамагьа гёстерен тек инаныш эгьли сюннетдир. Кендиси бизин гиби дюшюнмейёр, бизин гиби инанмайёр. Биз она таарруз этмейёруз. Неге? Ону гьидаяте чагъырыёруз. Эгер де бизин йимик инанмай буса дей, агьлу сунна вал жамаа йимик инанмай буса дей, олагъа да биз къаршы чыгъып, олар булан давлашмайбыз дей, оланы тюзлемеге къарайбыз, олагъа насигьат этебиз дей, тюзлейбиз дей оланы. Evet. Daha bu kadar. Пайхаммарымыз саллаллагьу алайгьи ва саллам буюрду ки: «بعثت بالحنيفية السمحة البيضاء». Бен бембеяз, тертемиз, бютюн батыллары терк эден мюсамагьакар бир динле гёндерилдим. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта гьадисинде: «Мени, дей, Аллагьу Таала таза дин булан йиберди, дей, бу дюньягъа адамлагъа уьйретсин», — деп айта. Бу мюсамагьа исламын темел васыфларындан бириdir. Мюсамагьа, яни сенин гиби инанмайса да шей япыёрсун, докунмайсан. Мен таза дин булан йиберди дей мени, амма мени инанмайгъанлагъа да, олагъа да къаршылыкъ бермейбиз дей, оьзлери къаршылыкъ бермесе бизге. Бу да ислам динни основной затларындандыр дей. Бизин ниетимиз, гьани, «كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». Сиз инсанлар ичинден чыгъарылмыш энг хайырлы умметсиниз, чюнки ийиликни эмир эдип, кётюлюкден негьй эдерсиниз. Къуранда Аллагьу Таала айта: «Сиз олай бир умметсиз, дей, оьзюгюз яхшылыкъгъа чакъырагъан ва яманлыкъдан, Аллагьу Таала гьарам этген затлардан гери урагъан», — дей. Бу да бизин аслу мурадыбыз дей. Яни инсанлары гьидаяте чагъырмакъ, Аллагьгъа адам къазанмакъ. Бизин муратыбыз, бизин ишибиз адамланы тюзлемек, адамланы жагьаннем отундан къутгъармакъ. Эфендимизин буюрдугъу гиби: «بلغوا عني ولو آية», бир аят биле болса беним тарафымдан теблигъ эдигиз, улашдырыгъыз яни. Башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Менден, дей, бир аят болса да, яда бир гьадис болса да, башгъасына етишдиригиз», — дей. «Менден эшитдигизми, дей, уьйрендигизми, дей, башгъасына да уьйретигиз», — дей. О да бир. İnşallah. Şimdi ahir zamanda yaşıyoruz. Peygamberimizin haber verdiği gibi fitneler çoktur. Dikkat etmek, imanımızı ve amelimizi, ahlakımızı muhafaza etmemiz lazım. Ахыр заманларда яшайбыз. Ахыр заманларда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъандай йимик кёп питнелер болажакъ. Шу сагьатда гёрюп турабыз дей, питнелер бар дей. Амма бу питнелерден болгъанча ки арек болмагъа тарыкъ дей. إن بين يدي الساعة فتنا كقطع الليل المظلم. Къыяметин эввелинде гече къаранлыгъы гиби чёкежек фитнелер бардыр, гьадис. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде айта: къыямат гюнге ювукъ болгъан заманда, дей, гечени къарангылыгъыны йимик, дей, фитнелер яйылмагъа башлажакъ. يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا. Нече инсанлар сабагь муслуман къалкъып, ахшам эвлерине капир дёнежеклер, ахшам муслуман ятып, нечелери капир къалкъажакъ сабагь. Бу фитнелер болгъан саялы, дей, муслуманлар, дей, эртен турар, дей, муслуман болуп, ахшам капир болар, дей. Бирлери де ятар, дей, капир гьалда, тургъан заманда муслуман болар, дей, фитнелени юзюнден. يبيع أقوام دينهم بعرض من الدنيا قليل. Инсанлар дюньядан аз бир менфаат къаршысында динлерин сатажакълар. Адамлар динлерин сатма башлажакъ, дей. Бир пайда гёрген заманда дин къояжакъ, дей. Бир ерден пайда гёрдюмю, дин айтмагъан кюйде гелей, булай да ярай, олай да ярай деп, бир пайдасын гёрген заманда бир адамны динни сатмагъа башлажакъ, дей. والمتمسك يومئذ بدينه كالقابض على الجمر. О гюн динине сарылгъан, динине сагьип чыкъгъан инсан элинде аташ тутгъан инсан гиби болажакъ. Бу фитнелерде де, бу фитнелени ичинде динни тутгъан адам къолунда жыжымны тутгъан адам йимик, шончакъы да къыйын болажакъ, дей, динни юрютмеге ахыр заман. Rahatımıza bakmayacağız. İslam'ı nasıl yaşayacağız, ona bakmamız lazım. Биз рагьат болсун деп яшамажакъбыз бизге. Биз яшажакъбыз исламны тюз яшайыкъ деп айтып. Son olarak şunu hatırlatmış olayım. Mesela bak, cumada ne güzel camiler doluyor. Fakat vakit namazlarında Müslümanlar camilere gelmiyorlar. Beş vakit namazı kılmayan ölüme hazır değildir. Ve bunun da, namazın da camide kılınması lazım. Машаллагь, дей, бек арив жума намазгъа, жума межитигиз толгъан, дей. Арив гелгенсиз жума намазгъа. Аллагь рази болсун сизден. Амма жамаат намазларда, дей, нече болса да аз бола, дей, адамлар. Жамаат намазгъа юрюмеген адам оьлюмге гьазир адам тюгюл, дей. Оьлюмге гьазир тюгюл, дей, о адам. О себепден, къардашлар, огъар да бираз агьамият берейик, дей. Жамаат намазлагъа юрюмеге къарайыкъ, дей. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk olarak imandan sonra namaz sorulacak, ahirette namaz sorulacak. Namazın hesabını verenin diğer hesapları kolay yapılacak, geçiştirilecek. Ama namazın hesabını veremezse bir insan, o zaman bütün hesaplar incelenecek ve o insan helak olacak. Къыямат гюн болгъан заманда, дей, биринчилей намаздан соражакъ, дей, имандан сонг. Эгер де адамны намазлары къылынгъан буса заманында, жамаат намазларындан къылынгъан буса, адамны о башгъа гюнагьларын Аллагьу Таала гечип къояжакъ, дей. Амма намазы ёкъ буса, дей, башгъа гюнагьларындан гьалак болар, дей. Efendimiz buyuruyor: "من ترك صلاة العصر فكأنما وتر أهله وماله." Sadece bir ikindi namazını kaybetse bir insan, kaçırsa, yani kılmamış olsa, o canı, malı, bütün tanıdıklarını, her şeyini kaybetmiş, sıfıra çıkmış adam gibi olur diyor. Бир намазны, экинни намазны къылмай къойса, дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, бу адам, дей, оьзюню агьлюсюн де, малын да, жанын да тас этген адам йимик болар. Bu beş vakit namaza muhakkak riayet etmek lazım. Dinin direği namazdır diye hadis-i şerif var. Бу намазлагъа бизге бираз агьамият бермеге тарыкъ. Неге тюгюл десе, ислам динини багъанасыдыр намаз. Bir de bazı çok gördüğümüz şeyler var. Sinan hocamız da hatırlatalım dedi onları. Müslümanın sakalı olmalı. Yani bu sakalı kesmemeli. Peygamberimizin ve bütün peygamberlerin sakalı vardı. Bütün sahabe-i kiram, bütün alimler, bütün Allah'ın dostlarının sakalları vardı. Sakal kesmek meşru değildir, kıymetli Müslümanlar. Дагъы да бир затны хатырлатайым мен сизге. Кёп бу сакъалгъа да бираз агьамият берейик, къардашлар. Бу сакъал Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сюннетидир дей. Бары да пайхаммарлар сакъаллар булан гелген дей, сагьабалар да сакъаллары бар эди дей. Бу бары да уллу алимлени де сакъаллары бар эди. Сакъалларын гесмеге бизге яратмай дей шариат. Бухариде гечер, Эфендимиз буюра ки: «خالفوا المشركين وفروا اللحى وأعفوا الشوارب». Мюшриклеге мухалифат этин, сакъалларыгъызны узатын, быйыкъларыгъызны къысалтын буюрмушдур. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Бухари гьадисинде айта: «Сакъалларыгъызны йиберигиз, мыйыкъларыгъызны къысгъартыгъыз», – дей. Неге тюгюл эсе, мушриклер, о замангъы мушриклер сакъаллар да къоя болгъан, мыйыкълар да къоя болгъан. Олагъа ошамасын деп айтып, «Сакъалларыгъызны йиберигиз, мыйыкъларыгъызны къысгъартыгъыз», – деген. Эфендимиз башгъа бир гьадис шерифинде: «من تشبه بقوم فهو منهم». Ким бир къавме бенземеге чалышырса, о да онлардандыр. Биз Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам ва асгьабына бенземеге чалышалым. Аллагьым бизин онлардан сайсын, иншааллагь. Башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Ким де бир къавумгъа ошамагъа къараса, къыямат гюн болгъан заман Аллагьу Таала о къавумдан бирче яратыр», – дей оланы дей. Биз де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа, сагьабалагъа ошамагъа къарайыкъ дей, олар булан бирче яратсын дей къыямат гюн болгъан заман бизин Аллагьу Таала. Tamam, yeterli mi? Bakalım mı? Son bir hadis-i şerif nakletmiş olayım. İmam Müslim'in sahihinde geçiyor. Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anh diyor ki: رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم علي ثوبين معصفرين فقال: إن هذه من ثياب الكفار فلا تلبسها. Абдуллагь ибн Амр ибн Ас радияллагьу ангьу diyor ki, Efendimiz asfurla boyanmış iki elbise gördü üzerimde ve dedi ki, bu kafir elbisesidir, giyme bunu. Абдуллагь ибн Амр деген сагьаба радияллагьу ангьу айта: мен де бу сари бир жубба гийген эдим, жубба болуй дейми о элбисе? Yok, iki tane asfurla boyanmış, turuncu, sarı, turuncu, böyle bir kırmızı sarı, boyanmış. Сари опуракъ гийген эдим дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам магъа замечание этип айтды дей: бу опуракъны гийме, бу опуракъланы капирлер, мушриклер гие деп айтды. Bu şapka meselesi var. Bir de çoklarında şapka görüyoruz. Bu bizde tatbik olması lazım. Bu bize dışarıdan, sonradan gelme. Yani kısacası Allah Müslüman kulunu peygamberine benzerken görmek istiyor. Дагъы да бир зат бар, агьамият берме тарыкъ, къардашлар. Бизин башыбызда такиялар болма тарыкъ дей. Къапалар болма тарыкъ дей. Бу амма бир кепкалар дей биз гиеген, бу сонг гелген зат дей. Аллагьу Таала бизин дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гийинген йимик гёрмеге сюе дей бизин. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа ошамагъа сюе дей. Tamam mı? Yeterli oldu. Allah razı olsun. Allahu Teala Celle Celaluhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnet-i seniyesine tam ittiba etmek nasip eylesin. Амин. Mevla Teala sahabe-i kiramı örnek almak, onlara uymak, onlar gibi olmak cümlemize nasip eylesin inşallah. Allah bizden razı olsun. Elhamdülillah.